Da ste bränjade. Dobro došli u novu epizodu Happy Wheels. Sa vama je Čafi i samo sam ja tu. Ponovo igramo Happy Wheels. Ponovo. I ponovo. I ponovo. I znate, puno sam ljut na vas. To što ne letiš kao pre. Niste još isti kao pre. Puno sam vam verovao. A vi ste moje poverenje iskoristili na jedan veoma ružan način. Igrat ćemo limbo. Što hoću? Da se uplašim. Da umrem. O, došle noge. Seli smo nezgodno. Da ne startujemo level. Opet smo seli nezgodno. Ovo nikako, ne mogu nikako da pređe na početku, ajde evo. Nešto mi telefon, prazna baterija, možda ste čuli. Babam. A, ti imaš lepe oči. No. Nope. No, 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 no. Tako je. Tako je. Bravo za mene. Je, uspjeli smo. Ajde do mene. Idemo dalje. Mongolica, Rodrigo Street. Nisi nećemo regular. Ajmo se Galactic Bounty Hunt. Koji ćemo karakter da uzmemo? Čala na biciklu. Ajde. Ajde, šta je ovo? Šta je ovo, majko moja? Idi begaj. Šta vi trče ko poma? Brate. Ne. Je. Zeznuli smo se. Start. Koliko mi snimamo, možda već 3 minuta otprilike, tako je. Ćemo prvo pređemo ovu šemu i da završimo. Daj vi što zapevate, ćudite. Begaj. Ne. Ne može. Ovo ne moguće se pređe. Beži tu meni. Ajde bežimo od kombajna, to nismo davno igrali, a to je baš zanimljivo. Uvo ga debeli crnđa. Bez kume. Sad smo svi kume. A jebi ga kad nam Džomla postavlja prioritete. Vidite poštar. A, gdje si, dedice? Gdje si? Gdje si, komšo? Usisa smo čovjeka načisto.
On pa da nas udari ova kugla za rušenje. Oho! Uspjeli smo! Oh yeah, motherfucker! Exit to menu. Strange happy. Nemoj Grimos Forest. Trimison Forest. Trimison Forest. Trimison Forest. Forest. Ko će neka kiša udari. Šta je ovo, majko moja mila? Ha? Nešto mi slika zakucala, neće dočita. Pa dobro ljudi, pošto neću čitati ovu mapu, to je bilo to od mene. Vidimo se u sljedećem epizodu, tada. Ćao! Istari! Zaboravite što ja kožno vam kažem. Ne zaboravite da gledate, lajkujte, ne morate šerati dok ovdje nikad neka ni radi. Ne zaboravite, gledate, lajkujte i subscribeujte. I sada, ćao svima. I veliki pozdrav od mene. Nas vi svi dobro znate valjda ko sam ja.